inkhani manager mayembekezanso kuti tikupaseni mpata a director akafukufuku akafufuze funso lina mwanena kuti kumakhala zionetsero zopanda chilolezo. Pa 7 November 2024 tinalemba kalata not 7 pa 17 November wauza bwana mkubwa kunena kuti malinga ndi malamulo tifuna tipange zionetsero zopanda mtendere mafuta mziku muno mulibe. Abwana mkubwa anatita stakeholders conference office kwao apolisi nakambirana tinkafuna tipange ma demonstration pa 19 munatiuza kuti pa 19 a president apita ku Luana ife ngati anthu malamulo tidamvera ndipo tidasankha tikagwiza matemo tipanga pa 25 January Monday anthu ankatiseka kuti matemo opanga mande akuti koma tinafuna kulemekeza malamulo. Sunday pa 24 kunabwera kalata yonena kuti apolisi mwauza bwana mkubwa alofu dipala kunena kuti achakwera kuchokapo choncho matemo tilepheresa. Mukuganiza kuti anthu mwauza kunena kuti tikufuna tipange demonstration lachinayi akuuza mwatiuza kuti president kuchokapo tavomera ngati kulemekeza malamulo kenaka mukabweresa the whole state president kungofuna kusokoneza ufulu wa ma demonstration. Ndizoona lero monga maime kumauza dziko kunena kuti kumakhala ma demonstration ongofuna osalemekeza malamulo. After all said and done ngati lero simutuuza chifati ndi recording imene muna yakula pa 7 December ngati simutuuza bwalo ndi state ya imene kumva mlandu wa anthu anatemanthu pa 24 pa 25 pa Dongo community komanso ngati simutuuza kumene akumva mlandu wa anthu amene anakwesa magalimoto anapangazi wawo ku parliament ili muvomere kuti mwalephera mutule pansi udindo and you are a threat to the peace and stability of this country. That said ndinene pano kuti in fact kunena kuti muno omwe timamaliza tipange governing council ngati funa tisankho zende zabata ndite atiuza kuti kumachinga amangana koma nkhani zonse zimene zachitika ku central region paliwo amangidwa nkhani ikachitika kundilande amathamanga nkhani ikachitika kumachinga amathamanga koma kuli Lilongwe paliwo amangidwa ngati amanga munthu andiuze zimene ndikuyankhula kuti ndi evidence. Therefore Madam Mary Nyulam has failed Malawians and ni munthu amene salingalira za mbiri yake legacy. Ifeyo timamenya nkhondo kuti azimayi azikidwa pampando pammawa tisapanga kumvisi banja anthu kuti azakhale inspector general pamene tili ndi mayi amene akuyang'ana kumbali mwadala. Chifukwa chimenecho tikupempha nyumba ino kuti resolution tipange tipeze komiti imene yendese dziko lino kufikira pa chisankho cha pa 16 anthu amene chifukwa choti a president akumagwiritsidwa ntchito yapereka kale mboni apa ma demonstration amene amafuna kuchitika pa 24 a president akumatengedwa kumalowesedwa muzizona kuti sakwena kuti azilowa Kenya. Chifukwa chimenecho kuti tikafika chisankho chikalebata nditendere muno tikazikise komiti imene yendese mabata nditendere kufika pa 16 September. Ziko mukwambira.